Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, Шамил верг марша вогӀийла. Юха шуьца къамел дийриг ву Дауд. Вай Армад вала ловзуш дара, селхана диссинчуьра дӀа. ХӀинца кхидӀа ловзур ду вай, Дала мукъ лахь. Вай дагадогӀий шуна, хӀокхахь контрольный точкехула дӀадуьйлуш лаьтташ. Иштта дӀадуьйладелира-кх вай. ХӀинца хӀокхера дӀаду вай, хӀунда аьлча дехьа вай дайинера. Юха цига дӀа тӀегӀур ду вай, дуй? ГӀур ду. Селхана санна, цаьрга вай дойуьйтур дац вай, Дала мукъ лахь. Иштта догӀу йолу дӀадахара вай, дахарий? Дахара. Вай буьйсанна ловзуш ду. Дийнахь игра чохь буьйса ю, вай долчохь буьйса ю. Шуна даимна Ӏаьржа чохь ма ву Дауд аьлла хеташ хир ду. И даимна хир дац, Дала мукъ лахь. Сайн хан хиллачу хенахь ловзу со дукха дерг. Дог деанчу хенахь. Вай кхечара санна дийнахь, хаза сирла йолчу хенахь запись йийр ю. Цхьачунна иштта нислуш ду вай ловзар. ХӀара сан накъостий хьан ца боху, со дӀаволуш ву ваха. Хьабахка лууш бац уьш. Мегар ду, айса чекхйоккхур ю ас операци. Селхана. ХӀокхахь цхьана шимма догӀу. Enemy two. Target that man. Enemy man far to our front. И шиъ вара вайн селхана дуьхьал кхеттарг. Three. Engage that. Go on, weapons hot. Вайн уьш дуьтур бац. Хьекхаш дӀавуьйр ду. Four. Engage that man. Engaging. Three. Engage that man. Engaging. Юлур ю вай рожок. ДогӀу. Вай цхьа йоккха чоь дахара-кх цигахь. ДагадогӀий шуна? Чохь цхьа хьалаьцна. За ваха вожий. Нах бара, уьш схьахетарехь, маьрша баха безаш бу. Оха ечу операциций. Соьций болу напарникаш баш сиха бац. Цара со метте. 0115, man. Clear. Contact. Man just to our front. Хьалха ца 0115, man. 200 километр хьалха ца бу. Contact two. Target that man. Contact man just to our front. Miles, I got some kind of hostage being held here. Copy. What's the situation, Marine? Think you can extract them? Ситуация муха ю дийца боху цигахь. Ага. Ситуация чӀогӀа дика яц. 0115, man. Вайчунна цхьаьна тӀегӀуьйтуш ю цара. Хьан дуьйла хӀокху, хьан дуьйла? 0115, man. Иштта вай хӀора видео тӀехь Ӏадат ма-хиллара, со вуьйцург доккха салам баттал ду. 0115, enemy man. КӀентий, хатта мел везарг могуш ду-кх шу, Дала мукъ лахь. Target that. 0914, enemy officer. 0115, enemy man. Сахийта а ма ву. ДӀаваккха веза вай. Я вукхар. 0116, man. I don't think so, sir. Could cause a fuss down here. Copy. Can't be helped, Marine. Forget it. Proceed to the target. Over. Copy, sir. Out. Всё чисто, да? Ша дерриге цӀена ду боху. Дахвоьцур ву. Můžete mě odsud dostat. Můžete mě odsud dostat. Prosím, pomozte mi. Prosím, pomozte mi. О. 73. 0915, man. Окей. ДӀавала веза. 3, 4. Engage that man. 0915, enemy man. Engaging. 0915, enemy man. Miles, this is Cooper. I've got eyes on the target. Over. Copy that, Coops. Get a grid reference, then get back here. I want you all well clear before we call in the airstrike, so fall back. Over. Copy, Miles, but we got a problem. Be advised, target is surrounded by other buildings. The airstrike will blow half the village up. We could lose a lot of civilians. Радио меллаша яккхий вай. Cannot fire. Cannot fire. Иштта дика хир ду, дуй? 3, 4. Engage that officer. I hear you, Cooper. Battle Mage is called. Хьалхара видео тӀехь дуьйцу ца. Battle Mage, this is Razor Team. Target acquired. Over. Copy that, Razor. Proceed as planned. Over. Be advised, Battle Mage. Civilians on site. Casualties will be high if we call this in from the air. Get me a corpsman, now! Copy, Razor Team. Shield back up by hand. Stand by, Battle Mage. I'll check with my team. Wait, out. Heads up, Razor. Coops, any of you guys able to sneak in or even kill the guards and then plant satchels? Copy that, Miles. We'll do it. Target eliminated. Okay, Coops, I trust you. Stand by. Цигахь вех, вежа лаьттира со, сацийнера аса видео. Сайчо цхьамма тӀе а веана, лечить йина со. Хьалха гӀатталуш ву со юха, суна герз тоьхна варий, вай юха дӀаваккха веза, ца ваккхахь, цо вай кхин дӀадахьа дуьтур дац. Copy. ДӀаваьккхина бу нац, ой. ХӀара ас дӀаваьккхина бу. Хьалха гӀеттина долуш ву. Miles, they're abusing a female prisoner here. Copy. What's the situation, Marine? Think you can extract them? Sure, Miles. I can do it nice and quiet. Okay, that's a go. As long as your other objectives are met. Good luck. Copy. Thanks. Out. Вай хӀокхахь ду дуй? Ну. Будьте со мной. Прыгай, делайте погиб, погиб. ХӀинца Валентине къамел дийр ду тхо. Ва, ма страшный ву. Давай, вратайся. Вампир сан. Кхера ма лолаш. КӀентий. Я де, ша ма яста. Я да ма яста, и еди. Ош муьлш бу? Опа. Топ ша ма йица. Аха, хӀокхунах дика хӀума ю кӀентий. ХӀокхунах хӀун хьа оьцур вара? Иштта герз хьаэцало хӀокхунах. GPS вайгахь йолуш ю. Юй? Или яц? Вообще-то. Мап, карта долуш ду. Доцца дийцича, цуьнгахь шайриг а вайгахь йолуш ю-кх вайн. Оьшуш яц. Вай тӀаккха кхин дӀагӀур ду. Догахь вовшахкхета дезаш ду тхо. Цо суна герз тоьхна, дӀа ца ваьккхинехь, цо со юха дӀа а ваьккхина. Юха сайчо лечить ца веш, со дуккха хан йира. И ца хилийта, вай хӀокху дай дӀа а даьккхина. Сих, сих, да. ДӀайоккхур ю вай. ХӀокху хьаван везаш вара со вари. Roger. Цунна Enemies three. Target that. 092115. Enemy man. Вай задание юкъадохуш. 092115. Enemy man. Командиру доги. Офицер. Офицер. Three, four. Engage that. Man. Engaging target. Engaging. Two, five. Engage that. Man. 092115. Enemy man. 092115. Enemy man. Hostile down. I've got him. ХӀара эккхийта езаш ю вай, со гал ца ваьлла. ХӀара эккхийта езаш ю, хӀара муха эккхийтар вайн дагам ца до. Эккха ца оьккхуьйтуш, сайчанна тӀевуьйгуш ву со. Даг ца догӀу суна, и муха эккхийта еза. ЗогӀан тӀекхаьчча, чохара ву олу, хьовсур ду вай. Офицер меттехь ву тхан. Ночное видение дӀаяьккхича, даже сатосуш ду. Сатосуш ду. Нара дукха гена дӀалечкъина. Цунна тӀе кхечира со. Цо хӀумма ца элира, хӀинца со юхавуьйту. Иштта гӀолохь игра русифицировать ца дича, гӀазкхийн маттахь я ца даккха. Вай иштта хӀун дан деза а ца хууш, дусур ду, цундела вай Дала мукъалахь гӀазкхийн матте доккхур ду, я удалить дина дӀадоккхур ду, дӀадойур ду. Шу деш ду. Цхьа хӀуманаш лелош боху шу. Сан новкъарло йийр яц вай. Арахь сатесна ду. Анда хӀумма яц, суна езачара. Яц. Граната ю. Цхьа граната хьаийци ас цуьнгара. Охо. О, кховшан. Ох, вала. Ма мила ву? Ма? Хьуна дан дезаш ду иза. Мила дезаш ву? Может, вай хьалаьцна бу. Буй. Больше. Валлахь. Цигахь лаьтташ верг схьахетарехь вай гивелира. Гитуьйхира моьтту суна цо, вахарте. Юха хӀокху хьадаьхки кхо. Хьуна хӀун дуьнен цхьана дан дезаш. Дела деза. Вайна сатасира. И йолу радар лоьхуш йолу, ай, оьккхуьйтуш йолу хӀума аса леха а лехна, зуна кара ца йи. Машина йолчу чохь бочканаш дара уьш. Лелхийташ, ма дерриг йолуш. Маха дацара. Да, да, да. Суьйца. Running out of ammo. Ой, чӀогӀа лелайтина, шайра чӀогӀа дитира, хӀара хӀума дийр. Хала хуьлу хуьлий иштта, бойуш боцу маттаца играх ловш. Ши мотт байна бац, цул тӀаьхьа вайна и шина матта кхин баш хӀума ца хаьа. ТӀаккха вай хӀун дийр ду? ХӀокху хьара саца а йина, скорее всего, и йолу хӀума эккхийта езаш вара со хӀара, церан мостагӀчун цхьа радар елахь, цхьа хӀума йолчух тера ду хӀара. ХӀара хьалха иштта ловш, цхьа шо хьалха аша видео, хьалхара видео тӀехь а елира, ловзучу хенахь, аса гӀазкхийн матте баьккхина ловзийна, цул тӀаьхьа дуккха хан яьлла со хӀума ловзийна. Цундела дуккха хӀума диц а делла, дуккха шераш делла. ХӀара цу хенахь айса эккхийтинера моьтту ву со. Муха эккхийтинера? Can't shoot! Out of ammo! Цундела вай хӀокху тӀехь хӀара игра сацор ду. Видео сацор ду. Хьовсарна баркалла. Гур ду вай, Дала мукъ лахь, Warface-ех лаьцна видеош тӀехь. Кхин тӀаьхьа йогӀучу ханна, Дала мукъ лахь, кхечу играш видеош яьхна етта ду вай. Ӏадика йойла шуьца, къамел деш вара Дауд. Ассаламу Ӏалайкум. Хьовсарна баркалла шуьга.